some places. Et l'eau, elle est salée, donc il y a présence de baleines également dans le fjord. It's salt water over here too, so the whales are coming up into the fjord. Et pendant que je vous parle de fjord, tout ce que vous regardez, c'est la chute qui est devant nous. Donc, ça ne vous intéresse pas tant, je comprends. La chute qu'on a ici, elle est particulière puisqu'il n'y a pas de source en haut des montagnes, c'est juste l'eau de pluie qui s'y écoule. Et on l'appelle la chute du caribou qui pisse. So that waterfall is special because there's no source on top of the mountain. It's only the rainwater falling down there. And we call it the caribou pissing waterfall.